Wel, efo fe wan, mae Mr Emyr Jones, cyfarwyddwr cynorthwyol Adran Gefn Gwlad. Dwi'n iawn? Chi'n berffaith gywir. Iawn, teitl gybwysig. Wel, weddol bwysig i ni, ni'n treol helpu'r sioe, achos dyna'n gwaith ni. Ges i'n gweithio yn y cynulliad yn flynyddau, a ni'n arddangos yma. A pan nes i ymddeol, wedes i, rhaid fi helpu'r sioe, a dyna beth i'n neud nawr, yw cyfarwyddwr adran yma, Adran Gefn Gwlad a chwaraeon. A mae'n adran wych, ac yn ôl i fyny wan, mae yna griw gofedrus wrthyn. Dwi'n gwybod beth ydych chi'n gael o'n plygu sietin, fyswn ni'n dweud. Plygu cloddiau fydden ni wedyn sy'n garedigion, chol ond sietin i chi wedyn y gogledd. Sietin, mae yna berth, a mae yna gwrych. Oes, mae wannol eiriau amdano fe. Sticyn efo sietin heddiw. Ie, maen nhw'n plygu well na i ni'n plygu, gofiwch. Dach chi'n meddwl? O, di well na fi, no, adyn. A mae'r boes ma'n rhoi arddangosfa ar y funud wan, sy'n mae bethau'n gweithio yma. Mae allan o dymor i blygu ar y funud, fynd i? Odyn, so ni sneb i fod blygu cloddiau tan dechrau Medi, dyna'r amser penodedig. Mae rhaid i'r tyfiant i fynd nôl yr dail i gwmpo off y coed. Ni wedi dod ar ein i fewn mae'r mwyn cael arddangos ffordd mae'n neud yn, dy fe? Ond yn benodol yn ystod y geiaf, ydych chi'n plygu cloddiau. Oedd yn haid yn dweud plygwr mis mai yn plygu'n well na dau. O, ddim yn dail yn cuddio pechodau. O, yn cuddio. Wel, cadw'r tyfiant yn fyw yw'r secret, ynddo fe? Ie. Bod nhw, chi'n gweld fel mae hwn nawr, mae'n gapu, dydy e? Mae gwartheg defyd, maen nhw'n lle mynd trwy'r clawdd fan yma nawr, yndyn? A dyna pwrpas wedyn, yw blygu fe, cadw'r tyfiant yn fyw, a rhoi yn glos y ben i gili. A dyna ffordd mae'n cadw'r tyfiant. A mae'n bwysig i'r tirwedd, yn ydy fe? Mae'n bwysig i'r tirwedd, mae cloddiau ni'n bwysig yng Nghymru bod tirwedd hyfryd da ni fel sydd da ni. A mae'n bwysig hefyd i gadwraeth a bywyd gwyllt. So mae 3 effaith iddo fe. 3 effaith bwysig. And there's 3, so am 3, there's 3 men sweating in the background here. Yes. I'm here to help, boys. Can you show me what to do now? Well, can I give you a hand? Give you a rest. What do you want me to do? So we want this one pitched down across there now. What you want and what you'll get could be different things, but I'll give it a go. So we live in hope. Right, we live in hope. Right then. How far down? Down there somewhere? Somewhere there. One more. Yeah, a bit thinner, yeah. That's it, just thinner a bit. Yeah. That's it, you can get in there. Ydyn ni arni. There you go. Diaw. It's still alive anyway. It is. Right, cymwch hwnna. Thank you. Na ddigon i fi. Cadwch mlaen, diolch yn fawr boys. Cheers. Well,